Swastiastu, punapi gatra alit-alit sareng sami, dumugi setata kenak lan rahayu nggih. Inggih, pertemuan minggu lalu Bapak sampun ngikenin alit-alite ngwacen buku paket Mangu Sastra ngeninin indik pelajaran 5 tentang wangun kruna. Nah, irika wenten ring halaman 45. Silakan anak-anak buka. Mangkin Bapak jagi nlatarang wangun kruna punika. Nah, wangun kruna utawi jenis kata miwah wangun kruna utawi bentuk kata nika wenten kakepah dados lima. Inggih punika, kapertama wenten kruna lingga utawi kata dasar. Selanturnyane wenten kruna tiron utawi kata brimbuhan. Selanturnyane wenten kruna polah utawi kata berawalan. Nomor 4 wenten kruna dwi lingga utawi kata ulang. Nomor 5 wenten kruna satma utawi kata majemuk. Nah, mangkin ring kelas 4, Bapak jagi nlatarang indik kruna polah miwah kruna tiron manten. Nah, mangkin kruna polah. Nah, kruna polah atau kata berawalan inggih punika kruna lingga sane polih anuswara. Nah, anuswara punika wenten nya, ma, na, nga. Tur sampun kapolahang utawi kaanuswarayang, minakadi niki contohnyane. Yening anuswara nya, contohnyane wenten sampat, kapolahang dadosnyane nyampat. S, kata huruf S di kata sampat itu, S-nya berubah menjadi nya, dadosnyane nyampat. Nah, nyampat ini menggunakan, berarti dia bekerja, dia nyampat, ya. Selanturnyane wenten anuswara em, contohnyane pancing, dados mancing. Pateh pe berubah dia menjadi em. Pancing, mancing. Yening anuswara en, contohnyane tanjung, dados nanjung. Nah, huruf te berubah menjadi en. Selanturnyane wenten anuswara eng. Contohnyane gambar, dados ngambar. Huruf eg, nah, berubah menjadi eng, dadosnyane ngambar. Nah, selanturnyane wenten kruna tiron atau kata berimbuhan, inggih punika kruna lingga sane sampun polih wewehan pangater atau awalan, seselan atau sisipan, miwah pangiring atau akhiran. Nah, yening pangater. Nah, niki contohnyane wenten pangater a, pangater ma, su, ka, pati, miwah sane lianan. Durus alit-alite cingakin ring video puniki. Nah, contohnyane, yening kruna lingga ukud. Nah, niki dadosnyane aukud. Nah, niki polih pangater a, dadosnyane aukud. Wenten majalan, kruna linggane jalan, polih awalan ma, dados majalan. Contoh selanturnyane wenten pejalan. Wenten selanturnyane, nah, niki wenten kumalipan. Wenten pati grepe. Nah, niki seselan. Wenten seselan in, um, el, miwah er. Contohnyane sinurat, sumaur, telapak, gerigi. Nah, niki wenten pangiring, pangiring a, e, ne, ang, in, an. Contohne, bapane, memene, menekan, tulisin, miwah sane lianan. Nah, untuk pertemuan kali ini, Bapak akan menjelaskan tentang kruna polah saja. Untuk kruna tiron akan Bapak jelaskan di pertemuan berikutnya. Nah, indik kruna polah puniki Durus alit-alité buka buku paket halaman 46. Nah, irika wénten pengertian. Silakan dengarkan sambil anak-anak membaca pada buku paket dan silakan orek-orek pada catatan atau buku latihan bahasa Balinya. Kruna polah, nah, sakadi pengertian iwau, kruna polah punika kruna sané kapolahang utawi kruna tiron sané polih pangater anuswara nyamananga. Nah, niki contohnyané, sané nganggé anuswara nya. Sakadi, wénten kruna lingga cegut, wénten kruna lingga cakcak. Nah, niki kata di depannya, huruf di depannya niki huruf ca. Nah, wénten cegut, wénten cakcak. Yéning kapolahang, dirubah ke kruna polah menjadi nyegut miwah nyakcak. Nah, kata ca di depan, huruf ca di depan itu dia berubah menjadi huruf nya. Yéning cegut dados nyegut, yéning cakcak dados nyakcak. Nah, selanturnyané wénten kruna lingga jemak miwah jagur. Pateh sakadi kruna lingga duurang. Huruf di depan je dia berubah menjadi nye. Jemak dados nyemak, jagur dados nyagur. Nah, kruna lingga jemak ini dia belum istilahnya melakukan aktivitas, cuma kata aja. Jika dia dirubah ke kruna polah, dia sudah melakukan aktivitas. Contohnya, nyemak. Nah, dia sudah melakukan kegiatan mengambil sesuatu. Sama pateh sakadi nyagur, dia sudah melakukan kegiatan, sudah melakukan rutinitas. Nah, niki umpami contohnyané yéning anggén kalimat utawi lengkara. Kuluk titiangé dalam kurung cegut sandal. Nah, lengkara kapertama puniki ané duuran punika, nika lengkara sané nganggé kruna lingga. Kruna lingganyané yang di dalam kurung yang warna hitam punika, cegut. Nah, cegut itu kruna lingga. Yéning ubah mangda dados lengkara sané kruna polah, dadiné kuluk titiangé nyegut sandal. Nah, nika lengkara sané sampun dados kruna polah. Contoh malih wénten jemak. Nah, niki jemak. Contohnyané, titiang dalam kurung jemak sepatu. Nah, yéning dadiang kruna polah, titiang nyemak sepatu. Nah, punika contoh yéning anggén lengkara. Selanturnyané, wénten sané nganggé anuswara em. Yéning polahang, em dadosné. Contoh, kruna lingga pakpak, kruna lingga pukul, yéning polahang dados makpak miwah mukul. Nah, niki contohnyané, pakpak dados makpak, pukul dados mukul. Selanturnyané wénten bisbis dados misbis, baang dados maang. Nah, niki huruf di depannya yang di kruna lingga itu dia berubah menjadi huruf em. Yéning dadiang lengkara, kuluké bisbis baju. Nah, lengkara punika nganggé kruna lingga. Kruna lingganyané bisbis. Yéning mangda kadadosang kruna polah, kuluké misbis baju. Nah, bisbis dados misbis. Kuluké misbis baju. Nika sampun dados kruna polah. Selanturnyané sané nganggé anuswara en. Contoh, Kruna lingga duduk, kruna lingga dingeh. Yéning kapolahang, yéning duduk dados nuduk, yéning dingeh dados ningeh. Wénten malih kruna lingga tulis, wénten tunas. Nah, yéning kapolahang, tulis dados nulis, tunas dados nunas. Nah, huruf T di depan ini, di depan kata tulis dan tunas, dia berubah menjadi huruf N. Nulis, nunas. Contoh, Luh Sari tulis surat. Nah, niki nganggén kruna lingga. Yéning mangda dados kruna polah, Luh Sari nulis surat. Tulis dados nulis. Luh Sari nulis surat. Nah, niki sampun dados lengkara sané nganggé kruna polah. Contoh sané lianan, dados alit-alité mencoba untuk membuatnya. Minakadi duduk. Yéning kruna polahnyané nuduk. Coba dadiang lengkara, I Bapa duduk bunga jepun. Yéning mangda dados kruna polah, I Bapa nuduk bunga jepun miwah sané lianan. Nah, selanturnyané wénten sané nganggé anuswara eng. Nah, contohné, kruna lingga gasgas, kedeng. Nah, niki dadosnyané, yéning kruna polahnyané, gasgas dados ngasgas. Kedeng dados ngedeng. Selanturnyané, abut dados ngabut, ilut dados ngilut, uék dados nguék. Nah, abut, ilut, uék niki, kata huruf di depannya itu dia huruf vokal. Nah, vokal A, I, U. Dia berubah menjadi eng, abut, ngabut, ilut, ngilut, uék, nguék, miwah sané lianan. Niki contohnyané, Putu Budi kedeng layangan. Nah, niki lengkarannyané nganggé kruna lingga. Yéning mangda dados kruna polah, Putu Budi ngedeng layangan. Kedeng, huruf K di depan itu dia berubah menjadi eng. Kedeng dados ngedeng, K-né ilang, ganti aji eng. Nah, punika materi indik pertemuan sané mangkin, indik kruna polah, dados alit-alité wacén malih materi kruna polah ring buku paket halaman 45 dan 46. Silakan anak-anak pelajari baik-baik, pahami baik-baik. Indik pertemuan minggu depan, Bapak jagi menjelaskan materi tentang kruna polah. Silakan dibaca-baca pada buku paket halaman 47. Nah, sané mangkin, Bapak jagi ngicénin alit-alité latihan soal, silakan buat di buku latihan. Nah, niki latihan soalnya. Silakan anak-anak kerjakan nomor 1 sampai nomor 10. Udah, nomor 1 sampai nomor 10, silakan buat lengkara kruna polahnya saja. Terus silakan buat lengkara kruna polahnya saja. Kruna lingganya nggak usah dibuat. Contoh, nomor 1, muridé lomba dalam kurung gambar, di Lapangan Puputan Badung. Nah, untuk soal nomor 1, silakan anak-anak buat kruna polahnya saja yang dibuat muride lomba ngambar di Lapangan Puputan Badung. Kruna lingga gambar dados ngambar. Silakan anak-anak buat kruna lengkara kruna polahnya saja. Pak ulangi, untuk soal nomor 1, muride lomba gambar di Lapangan Puputan Badung. Nah, yang dibuat muride lomba ngambar di Lapangan Puputan Badung. Begitu juga soal nomor 2 sampai soal nomor 10. Nah, silakan anak-anak kerjakan pada buku latihan bahasa Bali. Jika ada yang belum mengerti, silakan WA Bapak. Ingat, WA di WA pribadi Bapak. Sekian untuk materi hari ini. Bapak cukupkan, Bapak tutup dengan Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi Om.